As-tu déjà eu des regrets? Non, jamais. J'ai beau chercher, prier, scruter le ciel, les étoiles à la loupe. J'ai pleuré, j'ai crié. Rien n'y a fait, rien n'a changé. Rien n'a changé. Le désir est toujours là. Le désespoir est toujours aussi présent. Le creux, toujours aussi vide. Personne pour me retenir, personne pour me comprendre. Un point gris dans une mer de blanc. Le vilain petit canard du lac des Cygnes. Faire des choix, c'est d'assumer les conséquences. La première étape du pécheur, c'est d'accepter ses péchés. T'as jamais été capable de le voir. Trop aveuglé par ton propre regard. Narcissique. Je les ai tous entendus, non? Du premier au dernier. À toutes les sauces. Ma personne a été scrutée. D'un œil sali par les conventions sociales. J'ai eu beau brandir le drapeau blanc autant comme autant. Je suis resté ennemi en territoire conquis. Même maman a commencé à me voir comme un corps étranger. Elle t'aimait, maman. Elle m'aimait tellement, là, que quand j'ai fugué, au lieu de me demander pourquoi je l'avais fait, elle m'a craché au visage. Les gens pensent que leur mère les aime parce qu'ils ont passé 9 mois dans leur ventre. Passé d'un ovule à une masse de chair molle. Moi, je trouve que c'est plus une raison d'haïr. C'est pas à ta fragilité puis ta liberté. Ça, t'as des vergetures, des grosses vergetures sur le ventre, puis ça finit que ton ventre, ben, il ressemble au Vietnam après la guerre froide. Ça, ben, tu t'occupes des enfants. Ton mari, il te regarde plus. Puis, bien guéri, puis il ramène les mêmes stupidités à longueur de journée. Arrête. Vous baisez une fois de temps en temps, histoire de garder ce qui reste de votre couple en vie. Vous savez qu'il est trop tard. Vous allez finir par engendrer une petite fille. Toute fraîche, candide. Divagation sur la bonté humaine. Vous allez apprendre le sacrifice de soi. Ouais. Tout ça pour donner une raison à vos vies minables. Tu divagues. Nos parents ont toujours voulu le meilleur pour nous. C'est toi qui décides de prendre le mauvais chemin. T'as même pas le cœur d'avoir des remords pour ce que t'as fait subir à notre famille. T'as agi en égoïste. Maman est morte de chagrin après que t'aies commencé à... C'est sûr que j'aurais dû faire comme toi, puis être la fille la plus névrotique qui existe. Là, tu vas dire que c'est de ma faute si ma mère est morte. C'est probablement le plus gros acte qu'elle peut faire pour me faire vivre dans la culpabilité. Là, après ça, tu vas enchaîner sur le fait que c'est de ma faute si Paye est mort. C'est à cause de ça qu'il fumait trop de cigarettes, c'est à cause de moi que ses poumons ont lâché. Vous l'avez créé vous-même, votre malheur, hein? Moi, j'ai rien à voir là-dedans. Nos parents n'ont pas été égoïstes en nous mettant au monde, non? Continue de vivre dans ton cocon d'ouate, puis moi, je vais créer mon chemin en dehors de la chrysalide. T'as jamais été heureux chez nous? Je
Je me souviens encore quand papa nous emmenait à la campagne l'été. Il me tenait sur ses genoux, au bord du feu. Toujours ancré dans tes vieilles nostalgies. Hein. J'avais 5 ans, puis t'en avais à peine 4. Papa nous faisait cuire des guimauves sur la braise. Il nous racontait des histoires. C'est pas des histoires qu'il nous racontait. Des récits bibliques. Tu sais, là, les histoires que t'aimais tant, là. T'aurais dû rentrer chez sœur. J'aurais pas pu. Les sœurs n'ont pas le droit d'enfanter. Papa voulait que j'assure la descendance. Puis, il savait depuis longtemps que c'était pas toi qui allais s'en occuper. Disons que c'est lui qui voulait pas que je m'en occupe. J'ai jamais eu son intérêt pour les travaux physiques, ni sa dévotion de vivre pour un petit pain. J'étais trop dans les jupes de notre mère pour qu'il me prenne comme un homme. C'est pour ça que t'as décidé de te costumer? De t'enfouir sur les artifices? Se travestir, c'est pas plus artificiel que de baser sa vie sur des croyances non fondées. Moi, au moins, je suis capable de me regarder dans le miroir sans avoir envie de vomir. Tu penses que ça me dégoûte d'être un homme? Ça te dégoûte d'être tout court. T'as décidé de faire subir ça. À moi puis à nos parents. Sans remords, t'as toujours sali le paysage. T'as continué à imposer ton mal-être sur nos vies. Aussi longtemps que t'as pu, tu nous as montré à quel point on avait tort de vivre dans le bonheur. Tu veux qu'on parle du bonheur? Le mien est pas plus sale que celui de n'importe qui d'autre. C'est toi et nos parents qui avaient créé mon mal-être. Je suis juste parti de vos vies parce que je savais que j'étais une tâche dans votre monde parfait. Une tâche qui aurait jamais dû naître. T'as jamais aussi bien dit. Mais qu'est-ce que tu veux, j'ai été aimé au monde quand même. Faisiez pas partie de ma quête du bonheur non plus. J'étais égoïste de partir. T'as jamais voulu que je reste. Étant jeune, j'ai déjà eu de l'amour pour toi. Le genre d'amour faussé que la vie te force d'avoir juste parce que t'es sorti du même vagin qu'une autre personne. T'aurais pu faire comme nous. Être bien avec nous. C'est pas comme si les chances avaient jamais été données. Devenir une copie de succession d'erreurs, fait qu'à ça, j'aime mieux faire les miennes. Ça fait longtemps que j'ai compris que le Messie n'existait pas, et que j'aurais jamais ma rédemption. T'en auras jamais assez d'empiéter sur mon monde. Ton monde, c'est le mien aussi, hein? C'est ça la fatalité d'une famille. Qu'est-ce que tu veux? On va finir avec ça. J'ai décidé de briser le monde que tu t'es créé. Ça me fait plaisir. En tout cas, au moins j'aurais servi à quelque chose dans cette histoire-là. Je suis né une erreur. Je vis en conséquence. T'es né une sainte. Vis en conséquence.